Il Pipita lascia Napoli per andare alla Juventus. Un suo personale saluto a Gonzalo Higuain. Granda lota, così. E penso che tutti i napoletani lo dicono. Alcuni dicono lota. Ah. Higuain è una grande lota. È una lota, è una lota, è una lota, basta. Una lota. Sta grande lota. E io sono calabrese, però tifo Napoli. Ah, lei perciò dice lota. Sì. Complimenti. È definitiva è andata alla Juve perché sto venendo adesso dal mare. I che grande lota. E chissà più lota e lota. Puttana! Io non sta cosa calma perché da oggi non vado più da chiesa. È perché è stata una merda. Ma che sono io? È una grande papina. È una latrina. Se l'ultimo pilo da Waller Ram si umanamente. La faccia sua di tutti i soldi che te. Che buchino. Che non è merda. È uno sporco. Ci piace il Napoli, che non è merda. Sarà così bello che non guacchiate. I guai a fa l'acqua cuore. Fammo qua ci dà morto due e ta settima discendenza. Ma la moglie te la metterà a fare vita, vedi che giocatore sa piglia. È un guacchiato. È un piezzo e merda. Guacchiato, piezzo e merda, latrina, tutto qua. È un periodo del pappavallo viaggiava con panno su l'acqua che va in Australia. Gonzalo! E qui che si chiama ricerca qui a chi sto facendo di merda. Che fine hanno fatto le maglie di Higuain che tenevate qua? La verità le voce sta spazza, la ci fatto quanto anni. Grazie. Gli auguriamo il più bene possibile a lui e alla, nuova, alla sua nuova squadra. Complimenti. Capisci a me però.